Hello, audience rok, norok ani song no khwnana bagwi ready do? Ready hingkai kisa yaphara kholobaidi. Norok khwnana bagwi ready nongno bwlana. Chwng tak rwchap lai sinai. Jagao khitai norok tongo. Nugwi phaikha khitai norokno. Tongo khitai norokno. Khitai hai kaham kwrwi. Khitai no ani do. O ani lepti khitai nok nwng. O ani lepti khitai no nwng. Leptin kwrwi khe ang khi mangwla. Leptin kwrwi khe ang khi mangwlak. Leptin, leptin, ang nango, nango. Leptin kwrwi khe wngkhai ang khinai, bwtwi khai khinai. Leptin kwrwi khe, hoi hoi, leptin, leptin, nogo, nogo, nugwi, nugwi, phaikha, phaikha, o leptin kahai kaham. Norok nugaya. Leptin no ani do. Khitai no ani do. Toilet no ani do. Bo kwrwi wngkhe khi kupurwi thwikamu. Jaga jaga leptin leptin kaham kaham leptin leptin jaga jaga leptin leptin kaham kaham leptin leptin hoi hoi leptin. Bahai nang bai khe norok ani audience rok. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno. Tei ani channel kwtal nainai rok hwnkhe subscribe kaisa khai kwlangdi. Tei bell icon click khaidi. Tei like khainai rok ta pokdi. Tei norokni bagwi kwtal kwtal video twi hai tongo. Norok tei tom tom video nang comment rok khaibaidi. Tei kaisa norokno share rok khaina ta pokbaidi. Aswkno tini ni bagwi.